Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz öksürük şurubu çayı. Artık havaların yavaş yavaş serinlemeye, soğumaya başladığı zamanlara geldik. Grip, nezle, boğaz ağrısı, öksürük en çok görülen hastalıkların başında. Yapacağımız çay öksürüğe çok iyi gelen şifalı bir karışım. Birçok uzman medikal öksürük şuruplarını hiç önermiyorlar. En iyi öksürük şurubu aslında sudur. Ama doğal olarak da meyve ve baharatlardan yapılan çok etkili ve şifalı birçok karışımlar da var. Yapacağımız çay da şifalı çaylardan sadece biri. Malzemelerimiz bir yeşil elma, kırmızı da olabilir, toz zencefil, kabuk tarçın, karanfil. Elmalarımızı kabukları ile birlikte dilimliyoruz. Çekirdeklerini de kullanacağız. Büyükçe bir cezveye dilimlediğimiz elmaları, bir kabuk tarçını, 2 adet karanfili, yarım çay kaşığı zencefili ve üzerine 3 su bardağı su ilave edip ocağa alıyoruz. Dileyen ıhlamur da katabilir. Çok daha iyi olacaktır. Çocuklarımıza da içirebileceğimiz harika öksürük şurubu çayı arkadaşlar. Kaynayan elmamızı 7-8 dakika demliyoruz. Demledikten sonra üzerine yarım limon sıkabilirsiniz. İyice ılındığında da dileyen bal ile tatlandırabilir. Çayımız çok daha lezzetli ve şifalı olacaktır. Süper bir şurup. Bu çayımızı içerseniz hem balgam yumuşayacaktır hem de balgamı attıracaktır. Deneyeceklere afiyet ve şifa olsun. Tarifimizi sevdiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle.